Kodak, mara kebita barak, mara celak kedak-kedak. Aé, aja. Kéné gamelanné, gendingané né seken nggak? Ibu seken kok. Dang, dang, silih dang, nyukud gedang, matangke, tangke. Dang, dang, bolong, sini dang, lap, lap. Gelét, gelét. Aja. Sekenan. Kot, kot, siluk, landuk, ikut, ilawan, iluk. Kot, kot, kot. Iya, iya. Betul, ya. Wah, wah. Hah? Wah. Muntu penabuh tepuk antusias, penabuh titiang nunas tepuk tangan majeng ring penabuh duéné. Hebat. Apa? Ini kok penabuh biar kéné, oh. Tepuk, oh, mana? Sing cara penabuh cié. Enggak. Itu cara ibi ngayah. Onyang, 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 gitu. Lek, cek, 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 cek. Oh, makanya kuang awak bisa ingat. Hah? Si, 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 si. Si, si. Si. Ampun, namanya penabuh STNK. Apa STNK? Setengah tua namun kencang. Nih, cek siapa Bang? Ada di luar. Oh. Iya. Kamu lain, Bio. Dia lagi ci minum lain. Iya, sing apa lamun ada nang lain minum lain. Apa lain, Bang? Ukurné awak di negara nang lain, awak bilang ngoyo. Awak bilang ngoyo. Oh. Ada nang lain, awak ngoyo. Ada ngoyo. Tepeng genteng. Ternyata linuh ada no. Lek-lekang ati tumén ngayah dini tolih né, pedampiak Ida Dané. Pedampiak. Luar biasa. Nah, wih. Calonarangé, wo. Calonarang nyerjar. Hah? Nyerjar. Apa? Kedinginan? Sing. Nyejar, nyejar, nyejar. Coba, nyejar. Oh, kedinginan. Jani calonarang bin mani, bin kelun. Terus calonarang. Oh. Adi bisa langsung langkah jani calonarang bin mani, bin kelun, bin kuat si misi. Hah? Aja sih nama apa nih? Jani calonarang, bin mani, bin mani, bin kelun, kan bin kuat itu kejam. Bin kuat. Ih, ini orang itu. Ini jelema sing sadar aja ngayah. Jelema lengah kéné pemara bangun. Kawannya di Jogja ayah. Iya. Di selamat. Di sini. Hah? Sing lek-lekan ati. Di sini. Sing awal nih. Di sini. Jaja bot lah nasi bameh. Selemadep. Di sini. Ini ngayah di Penarungan. Oh, di Penarungan. Bisa awak nak di dekat di Selemadep, bakal pulas. Ada nak di Selemadep, gila. Selemadep tuh Tabanan lengeh, nénéné Penarungan Badung lah. Badung. Badung. Ada. Wih, Badung nih, Bos. Sugih, Badung. Wih, sugih. Dijo ngalih tatakan ngigel kéné klub sepak bola. Maksudnya? Inter. Inter. Interval. Ada. Ini Penarungan cidek itu. Iya. Dia nak sebenarnya sing ini lagi ngigel itu. Oh. Biar lebih menyatu dengan masyarakat, artinya ci harus turun. Sing nawang konsep. Menyatu jak masyarakat, koné. Oh. Awak nak kuman takon jak panitia. Iya. Nah, kalau tuh ngigel betén. Kenapa? Pang persis cara siap ibu jak telung. Tadi ini? Oh, cara kalangan ajian kan ini. Awak tuh palu di ini jak telung. Mungkin nu palu jak telu lengeh. Sida. Jeneng sing itu, kenapa ora kok ngigel di betén? Kenapa? Karena penontonnya seka. Seka apa? Seka bedik tungilang. Nih. Ken. Kéné masih. Oh, to gé mik sing kanggo meli di Bali. Mana dia meli? Di luar Bali. Maksudnya? Di Bangka. Genah, Bangka to Bangka. Di Bangka ngawang-ngawang. Suak barten. Tapi luar biasa. Benar. Pang lebih semangat pantun, Bang. Pantun. Apalagi yang di Badung tuh pasti identik dengan pantun. Nah, contoh. Buah berangan, buah kedondong. Apa tuh? Tepuk tangannya dulu dong. Awak lén pantun zaman jani awak. Apa? Lele, lele, ikan lupur. Ah. Oh, bading. Hah? Bading. Oh, bading. Sing. Kéngkén maksud awak terus salah. Ubur-ubur ikan lele. Artinya? Gitu. Oh, gitu. Ubur-ubur ikan lele. Cakep. Gitu ngomong. Hah? Wéh, koné pantun. Yén pantun pang arti pantun cari cang ini buah berangan, buah kedondong, titiang nunas beri tepuk tangan yang meriah dulu dong. Oh. Ubur-ubur ikan lele. Artinya? Penarungan, mantap deh. Ayo, nama, pokok pang misi lele gitu deh. Ya, punya bebasnya. Ini pesu celuluk. Nah. Kira celudan punya gedang. Iya loh. Sing. Nah, kadang nak omong-omong beli kedok bisa. Tidak mejujuk di dia. Oh ya, oh, oh ya, oh. Ai, walek-walek cara gogoh paling luwung. Iya. Gogoh di pasar walek. Sing walek. Coba inspirasi yang sangat luar biasa dari ogoh-ogoh yang tidak bergerak bisa menjadi bergerak. Ogoh-ogoh. Itu kecanggihan mesin yang zaman pidan, sebelum beli kedok menemukan mesin yang bisa menggerakkan ogoh-ogoh sudah ada. Apa? Jangin pandan. Oh, jangin pandan. Oh, yén jangin pandan misi ungkaro idup ban ogoh-ogoh. Idup. Cara si awak uling kéné ogoh-ogoh. Ah. Jadi gitu. Tadi gitu. Empat. Kan lo ngadane lengah. Aja. Aja. Aja, aja gitu naik. Oh. Ngai-ngai, lek-lekang ati. Sing gitu nak ya artinya memperkenalkan sound-sound né viral jani. Ané nggih. Oh ya, ya. Oh ya. Nawang ci. Apa? Pemegang apa tuh viewers terbanyak tuh oyayo. Uling Gianyar, Tampaksiring. Tampaksiring. Iya, gogo. Ya. Oh, awak nawang tuh. Gianyar. Ané tulak punggung tuh. Sing tulak punggung. Tulak angin. Tulak angin. Kan tuh kan judul tulak punggung keluarga tuh. Jeneng tulak punggung ini mesti nawang apa tulak punggung. Apa adané? Apa adan ogoh-ogoh tuh? Tulak apa? Tulak balang. Adi iya sing nawang, uling Gianyar. Tulak pungul. Ah, tuh, Bu. Nah, kéné apa, Boy? Soalnya, Len. Ayau, ayau, ayau. Lu mau, Boy? Wah, iya, ogoh-ogoh awak paling lén backsound di negara. Iya. Ané kéné. Susah sesung, song sesung. Susah sesung, song susah, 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 piak, sung, sung, sung. Ya, tuh, ogoh-ogoh awak. My Hello Kitty. Oh, lemah-lemah nih. Hello Kitty. Apa dia tuh? Ada, ada, sing soalnya kan. Ada kan? Pekapak dupior. Apa dupior? Dupior kan dalang, apa? Anjing. Pekapak dukceng. Oh, pekapak dukceng. Susah, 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 susah. Susah, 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 susah. Gitu, ngomong apa, eh? Sing susah, sing. Sung. Apa adané? Apa? Ané kéné lo? Hello Kitty. Cuma ada lain meno. Terus ada nak adu limo. Karena awak kepenek ini belum deh kelas awak. Sing susah sing sung. Man. Oke, oke, tabuhné bener. Kéngkén tabuhné bener loh. Cuk, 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 cuk. Sing, nggih, misalnya. Man. Pekapak dujer. Susah sing sung, sung, sung. Susah sing sung, sing sung. Susah sing. Sing ané kéné-kéné lo apa tadi? Hello Kitty. Hello Kitty. Apa dah? Bungut Hello Kitty. Oh, berubah tuh. Sing. Man. Velocity. Ada velocity. Velocity kok ngomong. Sing ngomong tuh sing cang. Oh, itu yang lah. Eh, jangan deh. Belum dia makan awak nanti. Sing nyidang mulih. Sing ada awak memado lengeh. Nah, sing memado mana ya? Sing awak, awak. Ini negara awak, awak nih. Onyo, onyo, awak, onyo. Oh, benar. Eh, bayang, nih awak, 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 nih onyo. Sing, adi onyo nih, adi. Nih, wadahné onyo, nih onyo, nih aong, nih ungu, ungu. Oh. Oh, to unguk lebih iki ya, no. Eh, onyo to maksud kéné onyo, eh. Onyang, onyang. Oh, ci ngerti nah, eh. Onyang. Onyo to artiné awak to onyo, yén di Negara to lén. Yén di Negara to, né awak né masih ada né. Né awak, né awak, né awak. Oh, né awak. Berarti né awak né ditu. Sing. Eh, né kenas, né ditu né kenas, né bedak, kenas, bedak, sing ngerti apa? Mencari ci awak engkén. Eh, awak yén di Negara ora awak mai lah, gua mai. Oh, kemo. Oh, mai, mai, yén ora kemo iban. Mai iban. Mai awak, kemo iban, kemo iban. Oh, raga sesama iban. Sing. Sesama iban. Sing, oh, yang malu. Iban, iban. Adi di tiang awak. Eh, sing ngerti-ngerti tulak pungul né. Eh, kéné yén ora awak to né celepa, celepa. Celepan. Yén ora iban pesuah. Celepan, kéto naé celepang. Sing bisa ora celepang. Betul. Contoh. Yén di Negara celepa. Yén, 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 yén. Yén ora awak celepa. Yén ora awak celepa. Yén ora iban pesuah. Yén ora iban pesuah. Berarti yén ajak kurenané jumah kéné ya. Kéngkén. Bu, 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 awak, awak. Eh, sing. Sing. Bu, kéné, bu, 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 awak, awak. Bu, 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 nyam, nyam. Bu, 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 iban, iban. Sing, sing. Eh, sing adi rojo-rojo lengeh. Apa rojo-rojo? Oh, kamu sih. Toro-toro. Nah. Eh, iya, iban ora kéto dini awak iban. Nak benar ruang anak ke Negara telah beling banyak awak. Adi ya? Mana iban? Awak iban, awak iban. Mana nak Oh, soléh di Negara. Soléh di Negara. Dok banjar bisa beling. Men yén konyang awak iban, awak iban, banjaran awak konyang gelem. Banjara, apa banjara? Oh, nawang kali banjar. Eh, ini kan awak di ngoyong. Iban di samping awak. Iban di samping awak to banjara deh. Oh, tetangga. Ada. Ada. Sing kéto, eh. Awak, awak, iban sing kéné, kéné awak iban. Men? Kéné, kéné, yén iban ora awak mai lakua. Yén iban ora, kéné ada awak. Jadi awak paling ada. Cilih lah bahasa sing ngerti kali ancang. Ada. Mai awak iban. Oh, oh, kéné. Kéné, kéné. Berarti yén mai iban. Oh, iban. Bu, iban. Oh, yén ngorang saya, awak. Nah. Oh. Yén ngorang kamu, iban. Nah, oh, ayo dong. Dong, ayo. Nomor loro. Apa? Berarti yén saya, saya, awak. Awak. Yén kamu, iban. Nah, ayo. Itu aja ki ngomong dari tadi ribet kali emang orang ini, Cuk. Ah, ini? Ini orang ribet, Cuk. Ini. Bahasa apa tuh? Oh, jadi cucu, Ci. Sing nawang ini misi cuk nyetrum. Sing yén kobian tuh, cuk tuh kawan dan hai guys, hai cuk, atuh. Buat hai guys. Oh, iya. Eh, yén legu marah hai guys. Adi? Hai guys, hai guys. Hai guys, tuh lemah. Hai guys. Eh, berarti yén di Denpasar cuk tuh kawan. Kawan. Berarti yén ngora, "Eh, kawan-kawan, eh, cuk-cuk," gitu. Si. Mas. Ya, jangan ketawa gitu ya. Mana oleh sekarang ke, ke, ke. Apa ke? Bahasa apa tuh? Ke, kamu lemah. Oke, kamu. Ah. Eh, berarti di Denpasar ke kamu. Kamu. Nu bagus awak, awak iban, awak iban. Berarti yén ada kéné orang kéné lah. Iya. Itu kamu ya? Itu ke ya? Ya. Itu ke. Sing. Yo bisa ke kamu koné. Sing ke, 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 dok, sama lemah. Men kéngkéna. Itu ke, ya. Oh, do sambungan. Itu ke, ya. Macam takon kéto bejumah né takoné. Itu ke ya, kéto né pengenggalan. Itu ke ya. Oh. Sing, ai cecek. Oh, salah. Apa? Ai cecek. Cecek. Ah. Sing tuké. Adi gitu. Karena yang tuké kan nak gedé. Yang cecek kan nak berat. Nak apa tuké? Nak tuké. Sing ngerti nak apa tuké? Ya nak, nak lemo ya. Itu ké, lemo. Nah, iban dia berangkat aja dah dua. Pisakan sange tuké ada nih. Dagang nasi. Iya, berarti yo yang velocity lén, Bekson. Iya, iya. Oh, kapak tuké. Hei. Eh, bila. Lu bagus aja. Awak iban, awak iban. Oh, kapak tuké. Tulang ning tong tuké. Apa, Bekson? Iya, lah, ati niki main nganggo bahasa gitu. Aja. Main, main. Jangan si lupa. Ye, Gianyar ni sing nawang. Gianyar. Nyén sing nawang? Sing tawang Gianyar, ci. Eh, nak Gianyar paling soléh non, ci. Paling, nak mau Nyepi boleh liwat, yén cara cang, Pak Nyepi festival, yén ci, kéné di Jembrana festival. Hai. Pak Nyepi. Hai. Di Gianyar mara jani festival, ogoh-ogoh. Iya, ci, sing nawang, ci. Oke. Kenapa Gianyar mara festival? Kenapa? Karena mara ulang tahun. Ya kan, ya. Oh, yén ben mani Désémber ulang tahun, ogoh-ogoh ngoyong terus kéné. Men kena ci ogoh-ogoh majalan. Ih, nah, di Denpasar nak bergerak ogoh-ogoh, eh. Oh, berarti yén ia Désémber ulang tahun, uling tulak punggul, ada tulak angin. Ci ngai-ngai, kan. Aja. Yang penting kan Gianyar nak, Bo. Apa, Bo? Bo, Gianyar. Wah, yén lihat Gianyar Denpasar Negara paling aéng. Apa aéng? Aéng, aéng. Apa aéng? Aéng. Saling. Negara ajak Badung patuh, cara bisa mai awak yo. Wih, di Badung sing kuangan tongosan encah. Aja. Ih, awak mara matakon mai. Pak, ring dija toilet? Pak, tenang dini, Gus. Yén di Badung sing perlu paling ada toilet. Men? Toilet umum ada, toilet khusus ada. Ané cek pilih kéto. Napa ngénggalang né umum kéto. Dija, ya? Umum dija. Né dini kéto belok kanan. Umum to. Ada? Jelema dadi, cicing dadi, méong. Oh, nyangga mau punduh ditu. Di cicing, Cak? Tuh, itu tujuan. Ditarik tuh. Ya, ada sing punyan biu tuh, bukan ya? Eh, biu. Sing punyan biu tuh tengah-tengah. Awak suap biu ditu. Ada. Ih, jeneng gila pada tuh. Negara, uli ada gumi ini menang. Negara. Negara. Ne. Ne. Nelik. Ga. Galak. Ro. Rengas. Negara, nelik, galak, rengas. Oh, nah. Makanya yang ngomong macam lama di pengkola. Bin, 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 bin. Celana agak boloha. Sandal nungsuk di pagaha. Jit ngamah kena tabia. Tabia. Mendoa nih. Tabia tuh bahasa Kintamani tuh, tabia Maradona gitu. Aduh. Yang di Negara tabio. Oh, tabio. Oh, cara ada yang duit yo bagus kan. Ih, luwung. Denpasar. Denpasar. Den. Den. Apa? Gelap. Pasar. Pekan. Denpasar. Gelap, pekan. Mulai aja pekan. Lah. Dija. Ya. Oh, nang melip tuh sini wajib. Bukan apa, Dan? Bukan Badung. Badung lah tuh. Cari aku ngaku nih. Eh, miskin, Le. Eh, terima kasih, Cak Badung, Om Iban. Ada ilalang hati. Denpasar, Den. Dulu. Pasar, pekan, Denpasar, belum pekan. Pekannya apa, Dan? Pekan Badung. Yang di Gianyar pekan apa, Dan? Pekan Ubud ada. Ah. Pekan Gianyar ada. Pekan Gianyar, menunjukkan ciri khas kabupaten. Wih, hebat. Di Negara, pekan Negara. Ah. Itu PB. Apa? Pekan Bang Ide. Eh, ganti ya, Den, mani. Denpasar. Denpasar. Den. Den. Konden. Pasar, pekan. Denpasar, konden lah pekan. Ubur-ubur lelikan. Eh, bukan, bukan, eh. Ubur-ubur apa, Dek? Biasa. Ubur-ubur ikan lele. Ubur-ubur ikan lele. Eh. Nah, ci sombong malu, Li. Ya, ci. Negara. Negara. Ya, Gianyar. Gianyar. Konyangan lah pekan. Bukan Gianyar. Ada. Nah, bukan Negara. Ada. Bukan Bandung. Ah. Eh, ci sing nawang konsep. Kenapa adané Pekan Badung? Badung ajak Denpasar tuh kéné pidan. Eh, ini loh. Solmed, ini solmed, ini solmed. Eh. Tadi bisa beda. Ih, Badung Denpasar, eh. Adanya sejarah, contohnya dari apa, peperangan pidan, contohnya menghormati, kenapa tidak diubah? Karena menghormati. Menghormati sejarah. Menghormati sejarah. Oh, terjadi peperangan. Peperangan beda. Oh. Angkal tadi ada puputan gitu ya. Oh, ada puputan, ada peperangan artinya. Kalau di Tabanan ada puputan Margarana. Yang di Denpasar puputan apa? Puputan. Puputan apa? Puputan Badung. Ini dia puputan. Ah, Gianyar apa puputan? Iya. Sing. Eh, lu aja Negara kan. Eh, kalau ci gelah aja ci awak sing lah puputan gitu. Bah, Iban sing kayak di Negara kan ya, Bu. Ada. Lah puputan. Yang di Negara setiap sunat niatnya awak naik puputan. Puputan apa? Puputan untuk para santi gitu. Aja, sing apa? Eh, lengan-lengan ya, puputan lu artinya tempat, tempat. Tuh, Bu. Puputan Margarana. Tuh. Di Denpasar apa ada? Puputan Badung. Puputan Badung. Pekan. Jani ngigel ke Badung juari aja iba. Eh, cang ajak Badung, terus kurin kéné. Sobat adanya, eh, ci tawang apa sih sekarang baca sejarah, ci? Ini sejarah. Eh, Bali itu harus memiliki ibu kota, jadi Badung itu dikembangkan, jadinya kota yang, ya itu dibuat dikembangkan gitu. Eh, belum resmes kayaknya belum ada dari orang yang jujur. Apa? Puputan ngidih. Puputan ngidih. Masih orang ini jujur sombong. Yang penting kan gini. Oke. Ci uli jauh. Negara. Ci uli jauh. Denpasar. Cang uli Gianyar. Walaupun kita berbeda-beda, tetapi kita tetap satu jua. Janganlah kita saling pukul, marilah kita saling rangkul. Jangan kita saling hina, marilah kita saling membina. Janganlah kita saling paksa, marilah kita perkosa saja. Oh, tu milu apa? Apa perkosa? Tu milu apa? Apa perkosa? Apa? Pikiran yang buruk dan mindset yang negatif kita perkosa agar ke depannya kita menjadi pemuda yang lebih positif. Tuh, nah. Generasi-generasi dini. Generasi dini boleh alit-alit kayun nonton madan sesolahan Calonarang. Kati jamoné. Oh. Oh. Ini hebat. Apalagi di Badung, nak. Gumi canggih jani lu. Canggih? Iya, hebat-hebat konyang cara ini. Oh. Velocity. Velocity. Apalagi alit-alit dini, kenapa nih konyang pasti konyang ngomong sosial media. Sosial media. Iya, jadi nak konyang mau terpengaruh oleh sosial media. Benar. Apalagi oleh TikTok. Akalnya nak oleh penonton dibagi menjadi tiga. Tadi gitu? Alit-alit deh. Oh. Mapunduh alit-alit. Mapunduh. Bajang-bajang, truna-truna mapunduh, truna-truna bajang-bajang. Oh. Penglingsir-penglingsir tua-tua mapunduh, tua-tua. Karena kenapa? Iya. Uli isin FYP ini pang nyambung. Bu, misi ngalih FYP. Iya, isin FYP alit-alitnya apa? Apa? Backsoundnya berbeda. Iya. Balang ati, maha belalang keke, amping ape, campurin betalu. Pesu ulin jumah ngorangin ke komplek. Iya. Ah. Nanging proyek. Ngalih. Ada jero cicing tabrak, tabrak. Backsound apa tuh? Ada nyak mesin. Hah? Ada nyak mesin. Iya. Ada nyak mesin. Coba ulang. Apa tuh? Coba. Ayo backsound ini coba tuh. Si apa? Coba, coba, coba. Ci backsound ci pas rendah. Mau yang cara ci ini? Backsound. Hah? Paling tidak, mau yang gede ci ini apa? Nah, nih, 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 nah. Nah. Gabung aja Velocity ini dulu nih. Oh, Pak Dukcret. Susah sih, sung, sung, susah. Susah sih, sung, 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 susah sih, sung, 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 Pak. Cek, cek, cek. Eh, dua kilo no. Eh, perlu kursus bahasa binatang. Masa sih? Itu ada bisa kata gitu. Saya di mana aja pulo? Apa di mana? Di mana mencoplok-coplokan gitu. Oh, masesap, masesap tadi. Bisa bertukaran kan, yo. Bisa cicing memunyi jelema. Yo, memunyi cicing. Sing, tapi oleh jenengnya banyak persis kok. Apa? Cara cicing. Berarti Eh, ci itu merendahkan cicing, ci. Oh. Maksudnya? Eh, ada cicing, ada ci jelek. Maksudnya? Ini kata Sang Dharma Wangsa ke swargan. Ya. Cicing. Asu dengan tahan. Oke. Siapa ci sing nawang? Oh, berarti cicing luwih. Luwih. Berarti jani yén ada cicing mesaki, cai ngoyong pun lain. Lain. Cemburu. Eh, ini ada cicing mesaki. Iya, ngoyong apa? Eh, ngoyong mana? Mesaki itu apa? Sing nawang mesaki. Sing nawang. Eh, mesaki itu mesua kartu. Eh, yang mana? Mesaki itu, mesaki. Kéné segini papak, segini. Oh, yang di rumah sakit di Batubulan sih segini papak. Man. Oh, ya, yo, ya, yo, ya, yo. Backsound ogoh-ogoh berarti tuh. Enggak. Cicing mesaki, yo melaib. Benar. Berarti kecemburu. Cemburu, Ji. Man yang dari ban cicing mesaki, ngoyong pun melaib. Ngoyong. Cie, ngan dia giliran. Oh, berarti ada cicing mesaki. Oh. Iya, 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 gini. Benar nih, cama. Sing itu maksud cangé. Mun bae mas, yo pasti mau sakit cang ngoyong masa. Inyep cang lain orang cemburu cangé. Sing, yo nawang sing lain, sing cara ci apa? Sing lain, sing ngoyong. Mana ada cicing mesaki, sing lain apa ngoyong? Sing lain, sing ngoyong, tapi awak ke rumah Iban aja tak dua. Kemudian? Ngorain dok. Nyol, Iban giliran gitu. Sejak apa ci sing nawang? Ngomongan cicing-cicing ini, bilang hati. Dong urusan cicing malu, nek cara jani né hitungan bumi, eh. Oh, Ratu. Cicing hitungan. Dong dolé, jadi bumi gerubuk. Oh. Nyamutlah pada mati ini. Bisa aja. Apa dadi panjak dini di Kediri Raja. Oh. Bilih-bilih idup ya Patih Madri, go. Masih Benar. Oh. Jadi paling melah iraga nak sing naunduk kéné kadéné ané ngrana baya bumi di. Benar. Paling melah raga tangkilang dané. Oh, raga dadi panjak sing ngerti sing ngomong apa. Jadi paling melah jalan. Masih ngelas ya. Ambil. Lagi bantu matur. Nah. Pidaging mamitang lugra titiang Gusti Patih, titiang parekan maka tetiga sampun sayaga nyanggra ring pamedal Palungguh Cokor Ratu. Terus. Cara motor GP gimana? Motor GP. Cina.